Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Di tujuan video kali ko, kito kan manjawab pertanyaan-pertanyaan dari uda-uda, uni-uni jo kawan-kawan yang lah ikuik bakomentar jo mangaluarkan pandapeknyo. Baso awak lah, dak? Iyo, baso awak. Jadi, alhamdulillah, episode partamo, Pendekar Gunuang Tampalo, lah tayang, dan kami dari tim Omot Production minta terima kasih banyak dek olah antusias manonton video yang kami buek. Adopun pandapek dari kawan-kawan yang awak tanyo di Facebook, kalau ado pandapat, silakan bakomentar. Lah, ado pandapat dari kawan kito, Adan Caniago. Iko kawan samo sekolah jo awak. Musik terlalu besar, ri. Jadi, suaro ndak terlalu tadanga. Apo, Cel? Iko editor kito. Musiknyo terlalu godang je. Iyo tu emang kesalahan dari awak sorang di sini, yo. Emang tasalah awak nan di sangenek tu, di tang nan di, emang tagodang di logo, di backsound, daripado suaro dari pemain. Emang kurang teliti awak sebagai editor, tang. Ayo, untuk Rahmat, untuk episode 2 akan kami perbaiki. Jadi backsoundnyo akan kami kenen, jo suaro Perana akan digodang enek lai. Kemudian ado komentar dari Mardiawati T. Iko awak kurang tahu, mungkin ko uni-uni kito nan marantau. Komentarnyo, sebaiknya menggunakan bahasa daerah asli kita, bahasa Padang Laweh. Bahaso Padang Laweh je. Jadi kito potang ko dek kama baa kan. Jadi untuk episode 2-nyo, alangkah eloknyo kito ubah jadi Bahaso Padang Laweh. Memang bahaso Padang Laweh otodidak, memang asli urang Padang Laweh tu. Padang Laweh tu, eh. Nah, setuju? Yo. Ado komentar dari uda kito, Son YVCPD. Iko Dason, lai tu Dason. Lai. Jadi Uda Son ado bakomentar, "Bagus Ori, baa kok capek bana turun dari gunuang?" Ko bakomentar, capek bana turun dari gunuang je. Iyo lo, Ble, cuma sabananyo potang di dek copek, bapo di, eh. Waktu, waktu, waktu. Wakotu lah, potang kami syuting di gunuang di lah. Lah magrib di ateh tu daerah. Iyo. Jadi lah azan tibo di ateh tu lah azan urang lah tu. Jadi turun ka bawah tu lah pakai senter kami daerah. Tu ndeh. Ado komentar berikutnyo dari uda kito lo, Yoldi Amran. Dayol, ado tu. Dak. Dayol, udah mantap, bolehlah next ditunggu yang kedua. Iko pendapatnyo lah mantap. Terima kasih, Yol. Kemudian ado ko dari Ustad, dari Uda Warlan. Tingkatkan kewibawaan atau karismatik tokoh utama dia. Tokoh utama kito Tampalo no. Kuan Tampalo deh. Tingkatkan karismatik kewibawaan. Jadi gak wibawa tiek, Dep. Nah, jadi dah. Jangan melawan ke bos. Relax. Nah, untuk Uda Warlan, terima kasih banyak lah mendukung kami. Kemudian, ado yang bapandapek dari Gus Rian Andelo Putra, ko dari Delo, nan di Batam. Eh, Batam nak. Mantap dah, sukses selalu untuk tim atau krunyo. Mudah-mudahan ke depannyo semakin berkembang dan mudah-mudahan muncul bibit-bibit aktor dari Padang Laweh ndak ah. Amin. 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 Terima kasih banyak, Delo. Kemudian ado yang berkomentar lo dari Wit Widarlianti. Suaro dikuasai dek musik, jadi kurang jaleh yang dikecekan dek pemain eh. Ha, iko editor. Apo, Tor? Yo, samo jo nan tadi ni, Son. Iyo. Emang kesalahan awak pribadi sebenarnya itu. Ha, iyo. Jadi untuk Uni Wit Widarlianti, untuk episode 2-nyo akan kami perbaiki. Kemudian ado dari Tira Triwulandari, mantap. Itu inya. Mantap, Bang. Mantap. Mantap. Ha. Terima kasih banyak, Uni. Kemudian ado dari Arif. Ditunggu episode 2, Mpuang. Jadi Mpuang. Mantap, Puang. Kemudian ado dari uda kito Trian Kasuabri. Ha, Da Trian. Ha, gitu dah, Da. Ha. Untuk Da Ian, komentarnyo, masukan sangeneknyo sutradara. Untuk pamakaian bahaso, lobiah rancak pakai ciek bahaso, pakai bahaso Padang Laweh. Ha. Itulah duo komentar no. Jadi, pakai bahaso Padang Laweh tok. Ako dari kawan lamo yang samo sekolah dulu waktu SMP, Nurul Aulia. Ancak pakai bahaso Padang Laweh lah inco, itu khas nagori kito nuo. Ha, lah batigo lu. Jadi Nurul, ha, untuk episode 2, insya Allah kami kan mambuek tentang, kan mambuek jo bahaso Padang Laweh tok lai. Ntar kemudian ado lo dari grup WA. Iko terimo kasih banyak, kiro video kami lah ditonton lo dek grup Ika Palas Jakarta. Dan itu lah dibagikan dek Koko, dek Da Nanang. Ako ado dari Ika Palas Jakarta. Namo grup e bantuak e Kaba Ika Palas Jakarta. Mantap, kreatif. Hanya saja, kejahatan anak muda menghadang orang di jalan bukanlah cerminan remaja Padang Laweh. Tidak pernah terdengar peristiwanya di Desa Padang Laweh. Semoga muncul karya fiksi berikutnya yang makin mantap. Amin. Amin. Jadi, iyo no, Da. Sabananyo di situ lo kesalahan kami, sabananyo dak ado niat kami untuk mencerminkan itu perilaku urang Padang Laweh. Jadi kami minta maoh kalau memang adegan itu mencerminkan sifat buruk. Jadi kami tahu urang Padang Laweh ko dak ado nan cando tu, dan kami dari tim minta maoh kalau memang itu yang salah. Jadi untuk episode 2 akan kami rubah. Tu ado lo dari Kapalas je lu. Bantuak e iko ado episode berikuiknyo. Bahasonyo pun idak full Minang todak. Contohnya adalah kalau Minang setau ambo adolah. Yo di situ, tu awak deh. Tu awak sebagai inyiak palolok patang yo no pas mangecek adolah tu yo adalah dek awak. Minta maoh yang sagodang-godangnyo. Kemudian ado yang berpendapat pulo dari Irfan, Bang Ipan, Irfan Safari. Masuakkan ciek lai Ri, untuk episode 2, jan pakai sihir. Silek ajolah, murni silek. Jek kawan-kawan yang lah manonton. Jadi banyak yang masukan itu ka awak, dek pakai sihir-sihir. Itu sabananyo yo kok jatuah yo lah ka sirik, cuma dek ceritonyo urang dulu-dulu. Urang dulu-dulu lah. Dek cerito urang dulu-dulu, jadi ado ilmu. Ado punyo ilmu. Ilmu gaib. Yo, kito samo-samo tahu lah urang dulu-dulu ni banyak nan bakawan jo jin. Jadi, itu sabananyo untuk, apo namo di, supayo maingek yang dulu-dulu, betul. Bukan bermaksud untuk menyalahkan, menyalahgunakan atau apo sagalo macamnyo. Cuma untuk episode 2 akan kami hilangkan yang sihir-sihir tu. Terima kasih ka Bang Ipan yang lah bakomentar. Ado komentar dari Uda Yul, Uda Yul kito yang di Jakarta. Mantap, mantap. Kalau bisa, jan siang taruih, Bang. Masuakan suasana malam, gai. Ngaji di surau contoh e, atau suasana di kodai. Nah, apo, kawan-kawan? Episode 2. Ya. Jadi untuk Da Yul, untuk episode 2 kito usahoan pakai adegan yang mangaji di surau. Jo kalau bisa kito koordinasi jo urang kodai, bisa lo kito syuting di situ. Itu nih. Saciek dek awak, Bang, kalau maambiak malam tu dek awak e. Yo, bak kecek komen ustad. Awak syuting nan jo peralatan seadanya gitu, istilah e. Jadi, yo, kami maambiak filem ko idak jo kamera boneng dek ta, jo kamera HP je nyek ta. Jadi kalau malam mungkin agak payak ampak dek tiok ta. Jadi, kami usahoan je lah untuk filem selanjutnya atau episode kaduo ke, syuting malam ni kami cubo je kalau lai rancak lo hasil ambiak gambar, so kami cubo nan malam ta. Itu dek awak, Bang. Iyo, mantap. Nah, jadi itu sabananyo kendala dah. Dek Dayul manyuruh kami kalau dapek suasana malam. Sabananyo kami lain nak mode tu nyo, cuma tu kecek editor kito yo terkendala di apo tibo tadi? Di fasilitas. Jadi kami memang fasilitas kami yo apo adonyo gitu. Contohnyo ajo wig nan obuak awak pakai potang di tu dari tali tein sabananyo. Yo, tu dari tali tein nan babuek dek kawan tu. Itu nan bakoben di kapalo. Jadi alhamdulillah yo lai bantuak obuak nan lai agak-agak putiah teh nah. Kan yo deh. Putiah-putiah gilek lah. Yo. Nan dari awak pribadi tu, yo nampak jadi Cel tadi terkendala di dana tu. Jadi untuk uda-uda jo uni-uni ataupun siapo sajo nan manonton video ko, kalau nio jadi sponsor kami, pintu kami terbuka lebar. Ha, dak tu deh. Batua. Ha, kami memang jujur je sangat minim jo dana gitu. Contohnyo ajo, YouTube kami ko alun dimonetisasi lai. Cek lai untuk jam tayangnyo masih jauah, jadi dak ado penghasilan dari kami lai. Jadi apapun yang kami lakukan itu murni dari saku-saku masing-masing gitu. Jadi yo minim tek dana. Jadi itu dari awak pribadi, kok ado yang nio jadi sponsor bak tu, ha. Yo terbuka lebar lah, dak tu deh. Yo, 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 yo. Ha. Jadi sekian di nan kan kami kecek di video ko. Dan untuk uda-uda, uni-uni, adik-adik, kawan-kawan sadonyo, terima kasih banyak no. Terima kasih banyak lah mendukung, lah mensupport, lah banyak yang membagikan di Facebook, lah nak 6.000 penayangan. Kalah penayangan YouTube dek Facebook gitu. Jadi mungkin ado yang di Facebook ko yang alun manonton di YouTube. Jadi sabananyo yang di Facebook tu cuma video trailer. Jadi nan sabananyo video caritonyo ado di YouTube gitu. Jadi yang alun manonton di YouTube, yang mangecekan mantap di Facebook, itu ado yang lebih mantapnyo di YouTube. Nah, jadi kalau kawan-kawan uda-uda uni-uni sadonyo lah nonton di YouTube, jan lupo tokan tombol subscribe-nyo. Tu salah satu contoh untuk mensupport kami supayo kami lebih semangat, ya, tu deh. Iyo. Jadi itu nih. Untuk episode 2, kami agiah bocoran sangenek, kami kan syuting, mulai syuting tanggal 10 itu mulai syuting perdananyo episode 2. Caritonyo lebih banyak tentang kehidupan gitu. Jadi jan lupo saksikan untuk episode 2-nyo, mudah-mudahan lebih banyak penontonnyo gitu. Lah, sekian dulu dari kami. Terima kasih banyak sekali lai dan assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi.